Kambiang makan abih tari mah inyo. Oh, alah. Awak lah latiah lah. Makan abih tadi. Apo lagi ya? Abih tadi. Kambiang ado lah. Di ma cari? Di pabrik tu lah cari ya. Ado tu. Jadi banyak. Keletek itu ancak-ancak tu, kok lamo-lamo tu. Jadi, jadi. Wah, sabuk tinggal. Kawan. Iko lah pun. Lah kurus-kurus kambiang bara ari nak bagi makan. Lah lamo nak makan. Makannyo banyak dah pagi tu ya. Cuman tu deh, nak mau gapuak dah. Kawan lah kan? Nak gadang kawan dah. Oh, gadang lah. Lah talampau gadang mano tu? Oh, ari lai, ya? Oh, aman. Ari lai, nyo. Abi pai, Bi? Hah? Bi pai? Ama. Pai, pai. Ndak. Ama. Sore bana ko lah. Baik kan? Baik. Elok deh, patang, dek balakang tu duduak jatuah, patang duduak muko. Dia mangkuk sabuah nak. Oh, paluak, paluak sabuah. Iya, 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 iya. Oi, oh. Apo urang tadi nyapi ko? Anu urang manyapi pai dah. Iyo. Itu. Iyo. Banyak umpik itu, Bang. Tete, yo. Di ma banyak umpik, Bang Yon? Hah? Situ. Dak lunak tanah tu. Dak lunak tanah ko, isi ujan, Pak. Tangah tu. Tangah tu. Main lah, so pendek, mah sanang, so apo nyo. Apo? Apo, Bang? Oh. Baka. Mano jawi? Pulang tu. Kau pulang ko bawa umpik ndak? Ndak. Ado. 7 pulang. 7 ah. Pulang ya. Nanti lu. Ayo, abang, bisa santai kan. Oke, apo lu? Iyo, iyo, apo lu? Nah, nanti umpik. Foto lu. Rancak pamandang. Bagai leh. Elok ni. Caliak dang beko, den intai nang. Awas ah. Ya, lo manelpon sih. Halo, Pak. Apo kaba? Oh, ndak dapek kini ni, awak sadang di kantua kini. Mungkin sabanta lai nyo. Ah, iyo, iyo. Tunggu sajo situ. Ah. Bala bajai. Honda nak pandai. Honda buek ongeh lah tu. Lah sampai lokasinyo. Aduh, leh, leh. Ini banyak ya. Ini lunak-lunak ko. Oh. Oh, licin ko. Gila lah. Lelok tu. Ini kita sabuk lah ya. Elok, elok. Ah. Ah, iko si Umpik ko. Ah, yo, eh. Ah. Ah, itam sado ko. Ah. Lalu ndak itu, Dok? Indak, kareh jalan nah. Santai jalan ateh ni mah. Jatuah-jatuah rumah ni. Kalau pikir-pikir, ya, cuma tadi bareh tu. Iyo, santai ya. Paja tu lah hantam lah duo urang hantam kan. Indak elok lah tu. Weh, tak urang siko lah, beko. Tengok. Dah, jauah sih. Jauah agaknyo. Awak takuik beko, ka pulang beko, intai ni, Mak. Iyolah. Yo, teh, ya. Sakali ngajun urang, ya. Jadi lah, diantam ni, wah, jatuah di bawah tu. Oh iyo, urang ado tadi, awak kanai lo diantam nyo. Ka situ arah, eh? Karambia, wah, inten lah. Lah. Wah, inten di siko. Iyo. Wah, apo tu? Inten tu. Ah. Iyo. Enggak benar jadi itu. Cuma ni ngaman lo dia mancaliak, eh. Marondok lah siko. Nah. Nah. Wah, inten tu. Jadi. Nah. Nah. Ka siko mah awak marondok dia. Wah, inten urang tu siko. Ah, dari sekolah ni, umak eh, gaek. Ai, kapan nuahnyo tu? Bawa apo leh? Pikul leh? Ah, wanso lai. Wanso pulang leh. Ko lah barek ko. Iyo. Ko tadi pikia tambah caro mambaok eh ko. Jalan luluak lo. Oh, barek lo saninyo ya. Eh, lah, lah. Alah. Oh, ko ado urang di jalan. Eh, di sana. Alah. Alah, eh, tolong, tolong, tolong. Kau tapuguak, ah. Eh. Eh, tolong, eh, tolong. Gila lah. Oh. Oh, dia kalau kau pai tu. Ah, iya, dia benar. Nah, pulo-pulo ko nak tabanam ko. Wah, iko babanam ko. Jatuah kayo. Pacik teko yo kalau tabanam yo. Kalau anjing. Ambiak deh. Eh, eh, eh. Ah. Kuat lagi lah. Tolong je lah. Tolong, tolong, tolong. Ah, alah. Lawak je ni, ah. Eh. Eh, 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 eh. Eh, tolong, tolong, tolong. Ah, talega kayaknyo. Ganti lah si Umpui tu boleh. Iku je. Ganti dah boleh, ah. Tidang leh. Yo, ganti, ganti lalu dah. Apo dah tu yo? Oh, tu. Oh, kaki ku mata-gata sajo. Alah, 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 dia. Mati tu? Samo yo. Oh, alah, alah. Lanjut yo. Hah? Mudah yo, bro, mano. Dari apo tu ah? Sudah jemput tadi. Tu? Ka pulang leh. Iyo. Iyo kan, kami ka pulang leh. Aneh lo. Kaja-kaja, batuak di kaja setan. Pak. Pak, banyak rupiah. Banyak sakit, Pak. Sakali nyambah, Pak. Oh, tadi lelo baduo, Pak. Oh, dari situ tadi tu, Pak. Ini mau cari ketek, tapi ini kurang ajar kan, Pak. Oh. Kalau dia kurang ajar. Oh. Wah, kalian ni kalian tu. Iyo, tadi diantak awak tu putus lah, lah. Diantam ni, wai. Ya, pandai, wak. Itu bisa, oh, jadi pelajaran, hati-hati. Ya, tadi lah kami ki Ajun tu, tadi basigaki. Ah, imbang tu ya, boleh lah, ya. Kami lupa. Ya, jadi. Oke guys, inilah perjuangan bikin konten guys. Makanya subscribe guys, subscribe. Ah, gratis yo, jangan bayar lewat awak mah. Pulang lu, lagi lah kalam ah, hujan ah. Kalau lah itu hujan mat, hujan damam. Kamai lah urang tadi ya. Lah, nanti telepon.